Það ætla að halda áfram í föstudagsþættinum og við erum núna hérna á þriðju hæðinni Lynduhúsinu á Akureyri þangað sem við á N4 erum flutt. Stúdíóið ekki komið upp þannig að við verðum bara úti í bíli. En Greta Salome og Alexander Rybak á leiðinni norður til Akureyrar að halda tónleika og námskeið. Og hún Greta hérna hjá mér, velkomin. Takk hérlega fyrir. Hvað segirðu? Hvernig kom þetta eiginlega til? Hvernig datt ykkur hérna? Sko, við erum búin að þekkja síðan hvað, 2012, þá hittist við í fyrsta skipti í Baku. Og þetta hefur svona leið í loftinu í langan tíma. Við erum bæði fiðluleikarar og söngvarar og hérna og svo erum við að semja lög líka og erum svona Við erum svona í svipuðum pakka hvað það varðar. Þannig að þetta búið að, eins og segja, þetta búið að liggja lengi í loftinu og svo loksist núna þá gekk þetta upp hjá okkur báðum og við bara ákvaðum að kýla á þetta. Og þið verðum með tónleika bæði í fyrir fyrir sunnan Já. Og hérna fyrir norðan. Við erum sérst hérna 17. mars og svo erum við í Eldborg 18. mars og svo erum við með námskeið líka í Hörpu 9. til 13. Spilagleði heitir námskeið og ég held að við sem komum ykkur 10-20 krakka núna. Á fiðlu námskeið? Á fiðlu og sello og víólar, allir strengir, velkomnir. Finnur ekki alveg fyrir því, Alexander Rybak var náttúrulega, sko, ég held að sko, stúlkur og öllum aldri hafi elskað að Eurovision. Já, hann náttúrulega frábær, hann frábær fiðluleikari og hann náttúrulega frábær laghundur líka og söngvari og rosalega gaman að vinna með hann, hann mjög svona frjór og hérna og mjög svona til í allt samstarf og mjög skemmtilegar hugmyndir og þetta samstarf bara búið að vera já bara mjög skemmtilegt og þessi sýning þessi tónleikasýning hún verður alveg bomba ég get lofað því þetta tónlistasýning hvað já þetta svona hvað ég segi þetta ekki bara svona hefðbundnir tónleikar heldur erum við erum með dansara við erum með barnakór við skóla kór Kársnes í Eldborg við erum með strengjasveit við erum með rockband með okkur við erum með grafík við erum með alveg helling þannig þetta verður alveg svona bæði fyrir auga og eyra og já, ég held að sé óhætt að segja að þetta sé eitthvað sem að allir alveg sama hversu gamall eða gömul þú ert. Þú getur alltaf fundið eitthvað að hæfa á þessari sýningu. Og þú gerir þetta sama hérna fyrir norðan, sækir í heimafólki? Já, mér finnst það, sko, ég vinn mjög mikið hérna fyrir norðan og mér finnst ég alltaf vera að fljúga hérna fram og tilbaka. Ég er búin að vera konsertmeistari hjá Symfóníuhljómsveitinni núna í 2 ár. Og það bara svo æðislegt fólk hérna fyrir norðan að maður þarf ekkert að sækja neitt annað. Þannig að mér finnst frábært að geta komið með einhvern eins og Alexander sem náttúrulega bara, hann bara artist á heimsmælikvarða og náttúrulega með sitt following sem risastórt. Geta komið með einhvern svoleiðis hingað á Akureyri og unnið professional verkefni með heimafólki hérna sem algjörlega bara á sama mælikvarða. Mér finnst það bara frábært. Segðu mér hvaða samstarfið þú ert í hérna? Við erum sem sagt að nota dansara úr Steps. Það eru dansara þaðan sem eru æðisleg. Þau spiluðu með mér í Disney-sjónum mínu sem ég var með hérna í fyrra. Og voru mergið. Voru æðisleg. Já, alveg líka, gæsa. Já, alveg bara algjörlega frábær. Við erum með dansara þaðan og þannig að við erum að nota svona, hvað ég segja, við erum að nota fólk hérna. Svo náttúrulega erum við með hérna, svo náttúrulega verðum við hérna í Hofi. Við verðum með strengjaleikara hérna og við verðum með strengja krakka sem að koma mögulega upp á svið og spila með okkur í einu lagi. Þetta verður svona, hvað ég segja, þetta verður algjör bomba, flugeldasýning myndi ég segja og svo náttúrulega verðum við bæði með fiðlurnar og verðum að spila eins hratt og við getum og svo syngjum við og hérna og þetta verður eins og ég segja, þetta bara allur skalinn, pop, rock, klassík, Disney, Eurovision, you name it, þetta bara og allt þar á milli. Á bara vera gaman. Já, algjörlega. En ég get ímyndað mér að veist, þetta er meira Þetta er dálítið mikil vinna á bak við tjöldin við að rigga svona upp. Hvernig hefur þetta gengið því? Þetta náttúrulega bara svo að rigga fyrirtæki og Já, þetta skemmtanastjóri. Þetta það náttúrulega. Ég sem betur fyrir með frábært fólk á bak við mig og Davíð Lúther sem bæði umboðsmaður minn og hann sem sagt, í framleiðslunni aður sem með mér. Hann búinn að sjá alla samninga og allt utan hald og þannig að það er æðislegt að vera með svona gott fólk á bak við sig. Og svo Þorvaldur Bjarni, hann tónlistarstjóri í þessu og ég með frábært fólk sem að verða með mér upp á sviði og hérna, já, og stendi strauma þessu með mér. En getur eitthvað ímyndað þér að fara síðan ef þetta gengur vel og fara bara eitthvað, já, heim til Alexanders líka? Já, það algjörlega í stöðinu og við náttúrulega bara, þetta í fyrsta skipti sem að við vinnum saman og ætlum að gera óvænta hluti líka sem að koma í ljós mjög fljótlega. Þannig að hérna, ég get alveg undir mér að þetta samstarfi eftir að halda áfram. Sko, við erum vinkonur á Facebook. Og ég sá þig að þú ert nýkomin frá Tælandi, þar sem þú ert búin að vera í sólinni. Er þetta málið í undirbúningnum að fara í janúar til Tælands og inspirera? Sko, mér til varnar. Þá, hérna, þá var ég með 2 mjög stóra dellana. Ég var útsetta fyrir Amaba Dama og Symfonord. Ég var útsetta fyrir Symfoníuhljómsveitina fyrir það verkefni sem er einmitt annað kvöld.
Og svo ég útsetti fyrir Symfóníuhljómsveitina í Symfóníuhljómsveit Íslands líka. Þannig að ég var með svona tvo stóra deadlina sem að féllu báðir í janúar, þannig að ég gat ekki tekið af mér nein verkefni að koma fram. Þannig að ég ákvað bara að fara með kærastanum mínum og við bara fórum þangað, vorum að vinna, æfðum í þrjá tíma, vorum í svona æfinga hérna búðum, bootcamp og crossfit og svo var ég bara að vinna þessa milli. Þannig að ég ef maður með stóran deadline þá bara af hverju ekki að gera það út af Tælandi? Það alltaf geggjað að fara bara svona alveg á hápunkti dimmunar á Íslandi, fara svona að fá smá D-vitamín og inspirasjón. En maður hlýtur að þurfa það einmitt sem listamaður, þú veist, það örugglega svolítið öðruvísi vinna heldur en að sitja við einhvern veginn önnur verkefni, þú þarft einhvern veginn að fá líka eitthvað. Jú, alveg klárlega og sko, það svo margir sem halda að það vera svona verktaki sem listamaður sé að maður bara sitja heim og bíða eftir að síminn hringi og stökkva svo hérna í þessi nokkur skipti á mánuði sem það gerir en Þetta allan í mín tilfelli þetta stanslaus vinna, maður hættir aldrei vinninu, maður stiflar sig aldrei út. Mm-hmm. Þannig að það nauðsynlegt að fá svona smá, hvað ég segja, svona umhverfisbreytingu og hérna og mögulega geta hvílt hausinn í nokkrum mínútur, allavega meðan maður æfir. Nákvæmlega. En sem sagt, í hófi, þú mætt endur nær frá Tælandi með góða gesti, heimamenn og flugeldasýningu, þannig að þetta ætti að vera bara eitthvað sem enginn ætti að missa. Já, alveg klárlega. Þetta 17. mars í hófi og ef að þeir sem eru hérna fyrir norðan vilja koma, þá meðalsalega á mag.is. Þeir sem eru fyrir sunnan geta að fengið miða á tix.is. Æðislegt, takk fyrir spjallið. Takk hérlega fyrir. Og við höldum áfram í föstudagsþættinum rétt á eftir og þá hittum við einmitt Amma Badama og heyrum hvað þau eru að fara að gera annað kvöld.